Croeso i'r Gronfa Loteri Fawr. Mae'r Gronfa wedi ymrwymo i ddarparu gwasanaethau yn gyfartal yn Gymraeg ac yn Saesneg. Erbyn hyn mae dros 4 miliwn o bunnoedd wedi cael ei dyrannu i brosiectau Cymraeg eu hiaith. Ac mae'r ffilm ber sydd yn dilyn yn dangos sut a be mae rhai o'r rhain i'n wneud. Cafodd y Bartneriaeth Agored i sefydlu 7 mlynedd yn ôl rwan, a amcan y Bartneriaeth ydy trio cael mwy o pobl lleol i fewn i'r sector Agored. Mae rhan o'r prosiect yma yn trio cael mwy o pobl lleol a creu mwy o cyfleoedd i bobl lleol cymryd rhan mewn gweithgareddau Agored. Wel, dwi'n gwirfoddoli a ymarfer i fod yn hyfforddwr. Dwi'n licio math yma o waith a dwi'n licio helpu pobl eraill yn yr ardal yma gallu gwneud yr un math o swydd hefyd. So sa'n neis gallu bod yna cadw'r iaith i fynd, bod yn role model da i pobl gallu siarad i plant ysgol Cymraeg yn iaith eu hunan. Y prosiect yma'n cael effaith mawr ar y diwydiant a hefyd yn y cymunedau lleol, oherwydd un o amcanion y prosiect ydy trio recriwtio a gweithio efo 900 o gwirfoddolwyr, a fydd y gwirfoddolwyr yma yn rhoi cymorth i dros 50 o clybiau Agored yn yr ardal. Pobl yn cael cwmnïaeth i ailgysylltu efo cymunedau a cymryd rhan mewn gweithgareddau cymunedol, neu wrach mor syml wrach, a jyst mynd allan i gerdded. Ar lefel mor isel o hynny, maen nhw eisiau. Mae dewis yr unigolyn ydy pa weithgaredd maen nhw eisiau gwneud, felly. Wel, dwi'n edrych ymlaen. Bob diwrnod yn mynd ar rwan pa pryd mae June yn dŵad. Ia, dydd Iau. Da'n cymysgu dyddiau weithiau. A wedyn, hyn a hyn eto, nes fe June yn dŵad. A fydda ni'n ffonio weithiau. A mi ddau, wrth y modd. Dwi fatha swn i wedi cael mynd i ganol pobl a dewis June. Fatha swn i wedi cael ei dewis i fy hun, de. Dyna'r un swn i wedi dewis. Cymraes ac yn cynnig i mi fynd i rwla dwi isio, de. A mae hi'n un dda, mae awgrymu llefydd o fydd, cofiwch. Pobl sydd mewn dipyn o oed ac yn methu mynd allan ar ben eu hunan, illa bod nhw'n reit annibynnol yn byw yn eu tai eu hunan. Ond mae jyst cael mynd allan a gweld rhywun ac a sgwrs, hyd yn oed os rhywun ddim yn mynd allan, mae rhywun cael sgwrs yn y tŷ. A mae o'n jyst cadw meddwl rhywun yn ifanc ac yn effro, dwi'n meddwl. Coeliwch fi, mae hi'n werth o byd. Swn i'n bod dewis neb arall. Dwi'n gobeithio caru ti ymlaen. Tra bydda i yde. Mae'n bwysig bod plant yn cael y cyfle i chwarae drwy'r Gymraeg, oherwydd hwnna yw eu iaith gyntaf nhw mewn ffordd. Maen nhw'n teimlo'n gyfforddus i siarad yn y Gymraeg ac i chwarae yn y Gymraeg. A mae'n creu perthnasau clos efo'r aelodau staff a efo'r plant, a maen nhw'n mwynhau pob eiliad. Mae'n neis cael prosiectau fel hyn drwy'r gyfrwng Gymraeg mewn ardaloedd lleol fel hyn. Mae'n rhaid y cyfle i gwmnïau eraill sydd yn cyfathrebu'n y Gymraeg i ddod at ei gilydd a i pawb i gyfuno yn y Gymraeg. Mae yna fwy o ofyn am gadw stwff gwastraff i fewn i'r ysgol a gofyn pryd da ni'n cael brynu garej i gadw pethau. So dwi'n gweld nhw'n lot fwy egnïol yn pnawn wedyn, cos maen nhw gyd i bod yn rhedeg drwy'r amser hanner awr maen nhw'n gael efo ni. Mae goi synwyr iddo fi be i wneud deniau eto. Gweithio a rhedag. A meddwl da ni'n gornig mwy o gwaith tan dipyn. Mae dda bod mudiadau fel ni'n gallu cyfathrebu drwy'r Gymraeg efo'r Gronfa Loteri Fawr.